Hola a todos, estamos a punto de hacer este unboxing que nos acaba de llegar y vamos a ver de qué se trata. En este pequeño paquete tenemos los calentapuños para los días fríos y lluviosos, y en esta caja más grande lo que he estado esperando. Vamos a modificar el sonido de la moto por una moto más grave, más potente, con más fuerza, que se haga notar, ya que el que tiene actualmente me da la impresión que suena como si fuera moto eléctrica.